Mayung kwthwngni bodol rok khwlaiwi gumote hangkorni amsebo phaiwi lukorogni tongthai tei lukorogno choprobwi tongo lukorogni mui kwthwng rokno nosto khwlaiwi tongo Mayung kwthwng bai choprobjagwi kebo bachaika tabo apachimung rokno mwthagnani bagwi nangkukmani yapri naharkha bolong tangbedek jora kisa sakangono tangbedego kaisa nangkukmani koklamo achugwi kwbangma nangkukmani yapri naharjaka arni bisingo kaisa angka lukorogni tongthai phaisingo fireline haike trends tanwi Mayung kwthwngno kasumung Kwrak salo secretary do kaisa kokthum panda khwlaiwi abohai sakha bolong tangbedekni montri Animesh Debbarma botebu sakha Mayung kwthwng bodol kaisa lama tuino luko tongthai phaiwi tongo alama rokno sinewi athaino trend tanjaknai Aboni logi bolong montri tebu sakha khwai hangkor Teliamura tei Mungiakami forest ranger amsewo kaisa elephant watchtower swnamjaknai o watchtower 24-hour romoi Mayung kwthwngno naisingwi tongnai joto elephant watch tower ni every khorok dog elephant watch tower tongnai aboni bagwino elephant watch sitok jagnai khani sakha bolong tangbedek ni montri Animesh Debbarma ওই সমস্ত যেখানে মানে জনবসতি এলাকা এবং হাতি যে দিক দিয়ে ক্রস করে সেই এলাকাগুলোকে আমরা ট্রেঞ্চ কেটে তারা যেন মানুষের বাড়িঘর অ্যাটাক করতে না পারে সেই ব্যবস্থা করব দিস ইজ ওয়ান সেকেন্ড থিং হচ্ছে অনেকেই বলছে যে ফরেস্ট দপ্তরের পুরো দেখা হাতি যখন আসছে ফরেস্ট দপ্তরের পুরো দেখা ফরেস্ট দপ্তরের দেখা হবে আমি আধিকারিকদের বললাম अब वो सब दिन नहीं चलेगा अब अच्छा दिन चलना पड़ेगा अच्छा से काम करना আমি ওনার সামনে বলছি যে পাইলট প্রজেক্ট হিসেবে তেলিয়ামুরা রেঞ্জে বা মুঙ্গিয়াকামি রেঞ্জে 5টা টাওয়ার আমরা বসাবো এলিফ্যান্ট ওয়াচ টাওয়ার Khorsatoi kwlaiwi khwai hangkor Teliamura Mungiakami tei Kailanpur ni kwbangmani lukorog Mayung kwthwng bai choprobjagwi tongo jora jorao Mayung kwthwngni bodol lukorogni tongthai tei mui kwthwng nosto khwlaiwi tongo Mayung kwthwngni yakni kaknani bagwi bolong tangbedekni subasu manya wngwi tongkha khwrwi lukorogni koksil samung kasakha lukorogni koksil samung manaino bolong tangbedek Teliamura tei Mungiakami amsebo pilot project ni bising tei elephant watchtower swnamjaknai yapri naharkha Bureau report Kwrak